Ama suwa mallulla majella mata llaqtanchikpa awqankichkan wawqillaykuna panikuna kaynata riki chaykaramuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan jueves juevesña mañay mama semanaykaramunña kay agosto killapis 7 punchaw agosto killa horanchikpas 8 hora 7 patachayninpi tarikachkanchik. Bien, rimakuykulla llapallaykichikpaq punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi imaynaraq kachkankichik, kusisqachu, llakisqachu, waqasqachu, imaynaraq. Bien, sobre imama kay noticiaqa llakiypaq huk law karu llaqtamanta chayra. Bien, chaymantaña chay karu llaqta willakuykunata riki minchaña, riki minchaña ñawinchasunchik rikaw, porque kunanllaqa kunanllaqa mana atisunchik riki. Bien, wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa willakuykuna willakuykuna riki kunan tutapaq riki chaykaramun. Kay Cerro de Pasco nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna llaki pasakurun kay Cerro de Pasco nisqanpi huk auto riki qaqata ripukuykun 80 chankari karu ukuta riki wawqillaykuna pallaykuna y kay pasakurun riki kay Yanahuanca nisqanpi kay Chawpi Waranqa mayuman chay pawakuykus alto patanqa altoraq kachkan ñan chaymanta ukuta ripumusqa kay ukupiña kay autocha riki puka autocha chakakurusqa. Ahora vamos a centrarnos, yo creo que se centra en nuestra plataforma. Ahí está, así. Qawachkanchik kay autochata kay provincia Daniel Alcides Carrión nisqanpa Pasco lawpi kay puka autocha kay sachakuyman wichiykullasqa. Nichkan riki choferqa hinallaraqchunmi kawsachkan ukunpi nispa riki wawqillaykuna pallaykuna ahí mismo riki chay llaqtayuqkuna pawallisqaku antes mana yakumanqa altuniqllanpi pero ya mayu patanpiña rumikunapi takyarullasqa qankamas urachanpi kachkan nada huchacha wichiykuspaqa astawan sachakuy kanman karqa. Personal Policía Nacional Perú chaynataq llaqta runakuna riki lliw warkunakuspanku hurqurullasqaku kay wiraquchata rikaw sasata hurqurunku porque waqta qaqa wawqillaykuna panichallaykuna chayna ya ves accidentewan qallaykunchik kay kunan punchaw wawqillaykuna panichallaykuna kay willakuyta imas accidentes kaqay rikaw aquí. Manaña kay accidenteñachu sino accidenteman pasachaykusunchik a ver vamos a ver kay huknintaq chaymantaña huknin aunque kaypis mana accidenteñachu no chay. Bien, entonces ya kay willakuymanña rikaw nina rawraymanña wawqillaykuna pallaykuna accidentekuna menosyamuchkanña menosyamuchkanña huk iskayllañam kachkan. Porque agosto killa qallariypim Pintuchumanta riki huk cantidad accidente riki sapa punchaw tawa pichqa suqta chayna rikaw kunan huk iskay accidentekuna kachkan menosyamuchkanña. Kay Corrao nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna kay nina riki nina rawray chay incendio forestal nisqan wawqichallay panichallay chaymanta riki bomberokuna pasaspa amachallanku kaqay yaw kaypi hasta policías paykunapas yanapakullachkanku lliwsi yanapakunku riki kay nina amachaypi. Imaynanpi porque chaypi cercanpi kañarqaku hinapi chay qurakunawan qurakunawan puririkurun kayla waklaw hinaspa astawan riki mirakurusqa kay nina rawray wawqichallay panchallay nina rawraykunapas qallakaykamunña qallakaykamunñam nina rawraypas llaqtanchikkunapiqa huk nina rawraypas wawqillaykuna paykuna kay Huancavelica Huancavelica Apurímac Apurímac lawpi waka este Andahuaylas Andahuaylas nimanchikta Huancavelica nisunchik Andahuaylas lawpi wañukuykarun kay ninapi wawqillaykuna paykuna chay riki ruparun achkallay achka 7 hectareata nin 7 hectárea chakrata llapa montekunata purun purunkunata lliw ruparun nin wawqillaykuna son 7 hectárea allinchu kay pasakurun kay comunidad de Chulquini distrito de Challhuahuacho Apurímac lawpi y chaypitaq chay nina amachaqninta riki vencieron ganaron hayparun hinaspa ruparullasqa wawqillaykuna panichallaykuna chanichkanchik 7 hectareata chaypi sachachakunata pino plantakunata qurakunata tarisqanta ruparullan hasta ninatapas chaymanta riki defensa civil ya municipal distrital de Challhuahuacho paykuna riki pawarillanku hinaspa amachallanku riki wawqillaykuna pallaykuna bomberokunapas seguridad ciudadana chay municipiomanta riki seguridad ciudadana policía nacional Perú comunero de Chucuín paykuna riki wawqillaykuna pallaykuna amachallanku riki kay ninata kaypi nichkan riki ima imaynanpitaq chay pasakurun bueno chay siempre taqwichakunqaku aunque mana kanqachu responsable porque yachanchikña kaypiqa manaraqmi pitapas castigachkankuraqchu maypacham qallakuykunqaku hukllatapas iskayllatapas uchku wasiman apaykuyta kañasqanmanta chaypi manchakuy kanqa yanqañataq uchku wasiman apaykullawanman mejor mejor ama kañasaqchu nispa riki chay mananku mana kanchu normal kañakunku kañanakurunku hasta wañukuykunata hayparunku bueno haykapi riki chay policía forestal o desde agricultura llamkarinqaku riki kay asuntota ma rimariyku wawqillaykuna pallaykuna mas rimariy chayñataq riki kay Villa El Salvador nisqan Limaman illasunchik Limapi riki wawqichallay panchallay bueno masta menos risunchik ahora sí entonces kay Limapi kay Villa El Salvador nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna barbero barbero nin barba kuchuqtaya chukchatawan kuchun riki kay Mercado Unión nisqanpis wawqillaykuna pallaykuna bala tuqyasqa riki pero ichaqa kay barbero riki este chay armanta kitarusqa chay suwapata mahinata caprichakuykura seguramente riki armayuq katiq manchakuwanqa nispa riki chay suwarqa descuidopi kitaron armanta chay armallanwan balearon chay suwata wawqillaykuna pallaykuna armallanwan balearusqa chayna defendekun defensa propia manam ñuqa armaychu kikin armantam kitaruspa wañurachini bueno imayna situacionpi kay tarikurunqa wawqichanchik porque seguramente Ministerio Público asuykuspan qan wañurachinki asesinato nispa riki watuchimanqakupa riki kay barberota riki bien wawqillaykuna pallaykuna chaynam pasakuchkan llaqtanchikkunapa secuestros, asesinatos, asaltos, mana tukuy riki chaypitaq participachkanku incluso kikin policiakuna riki. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chayñataq riki warma wawqillaykuna pallaykuna risqa riki playaman y chaypitaq chinkarun. Paymi riki Guido, kay warma sutin Guido. Chay riki buquita chay challwaqkunapata alquilaykuspa riki maskachkanku playan playan wawqillaykuna pallaykuna hinaspa mañakuchkan yanapakuyta riki yanapaykuwaychik maskayka maskaykaysiwaychik nispa chaypaq kachkan policía rescate chay entonces paykuna rescate paykuna riki yanapakunan riki wawqillaykuna pallaykuna y bueno a veces chaynaya riki chay lamar quchaman rispapas cuidawan riki wawqillaykuna pallaykuna cuidawan porque a veces chay olakunaq apakuykunmi olaq apakuykunmi yachanam imayna ola suyayta pakcharusunki hinaspaq siqaykachikusunki chay mana pakchasunaykipaq riki suyanayki qhipanpaq porque ña qhasquykita o sea qawanki olata hinaspa chay qawastin chaskirunki wakiq chaskinkum kallpawan pawaspa ya nadaqkuna chayta pero manachu nadayta yachanki hinaspaqa mana qhipanpakuykuspa chaskinayki hinatinmi saqtaspaqa saqtarusunki ñawpaqman rika ñawpaqman hinatinqa ñawpaqman tanqaykamusunki normal ñawpaqman tanqaykamusuptikiqa mana imapas pasakunqachu rika pero olata qawastin chaskirunki chay olata hinatinmi lapuramusunki sinqaykitapas riki chay ola yaykurunqa simikitapas ñawikita hinatin chay mancharikuymanta qhipan wikatikurunki puytikurunki olaqa apaykurusunki ukuman wawqillaykuna ukuman ukumantaqa lluqsimunkiñachu. Trukuchayuqkunam chay olakuna chaskiypas wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari. Imaraq pasakuchkan kay hospital de Huancavelica ukupipas wawqillaykuna pallaykuna corrupción total hospitalninchikkunapi. Mana kay Huamangallapichu wak Huancavelicapipas. Oh, kay programa ninchik Huanca Willka rikaw. Huanca llaqtayuq willkakuna. Rantipakunkus kay Huancavelicapi chay hospitalpaq 300,000 chaninta 300,000 pues 300,000 allin achka qullqichamri riki wawqillaykuna pallaykuna nadachachu 3000 pas allinchañam pero institucionkunapaq 3000 poca cosa pues no 30,000 bueno 30,000 allinchañam 300,000 allin qullqichu riki wawqillaykuna pallaykuna chayna qullqiwansi rantipakusqaku proveedormanta proveedor mana chayachimunchu imatapas pero pagaykunku yaqa chayachimusqanman hinaña. Proveedor fantasma wawqillaykuna pallaykuna chaymansi riki interveniykum Contraloría. Hinaspan aclaraykullanqa kay asuntota riki wawqillaykuna pallaykuna. Aclarananpuni rikaw. Seguramente chaypi kachkan documento, pitaq chay proveedor, proveedorpa sutinpas, DNI, domicilio. Pim chay proveedorta riki maskarqa, y pim pagachirqa, tukuy chaykuna kachkan rikaw, claro. Riqsinchik chay proceso pasoninkunata porque hemos sido también funcionario, riqsinchik riki. Chay chay pasoninkuna entonces Contraloriapaq kachkan fácil riki chay documentokuna hatipay. Si es proveedor fantasma, pero kachkanmiki pipa sutinpitaq depositarqaku qullqita. Suti kachkan, entonces chaywanmiki hatipana. Entonces, ya kaypi pikunataq responsable. Ka hospital Huancavelicapa wawqillaykuna pallaykuna. Administrador, proveedores, tesoreros, no sé, chaytamiki kay Contraloría taqwichakunan wawqichallay panchallay. Corrupción. Hospital Huancavelicapipas wawqillaykuna panchallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi, mas rimari. Chaynataq kay willakuy Puno lawmanta chayamun, wawqillaykuna, Puno lawmanta chayamun. Vicerrectora Universidad Andina de Puno, payriki toma de local tarora y kullan wawqillaykuna pallaykuna. Chay tayta Félix Ochatomata hurqunankupaq. Iman pasakun? Problema unaymantaña hamuchkan. Kay Félix Ochatomata riki hurqurusqaku riki natin riki qatiqnin vicerrector Milton Quispe riki asumiykun riki rectoradota. Pero chay hurqusqanku chay documentota riki este Poder Judicial niykurun manam valinchu, así que kutiykuchu. Kutiykuchun nispa. Hinatin riki kaqlla Félix kutiykun como rector, entenqa rikurirun iskay rectorkunaña. Rector provisional Milton Quispe y rector ima niswantaq kay rectorta, porque vacancia karqa rikaw, vacanciaman kutiykuqta ima niswantaq, rector retornante, no sé, algo así. Entonces, iskay rector kutiykun wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, kay abril killallapis kay Ochatomata riki hurqurusqaku vacanciawan. Y pero mana chayta riki aceptankuchu, hinaspa kutiykachinku riki autoridadkuna. Rechazaykurunku chay vacanciata, hinatin kutiykurun. Tin kunanqa chay Milton Quispe mana riki kachariyta munachkanchu chay rectoradota. Hinaspan chay toma de localta ruwachin kay universidadta. Así que Universidad Andina de Puno chaypipis kachkan Lerio, rector pura, y chaypiq involucrado pues sus administradores, porque sichun Ochatoma kutiykunqa hinaptinqa, bueno, runankuna kutiykunqa llamkapakuqninkuna. Y kunan kay tayta Milton llamkapakuqninkuna, ay, defendiysiwaychik mancha. Yay kutiykamuspan qamkunas perderunkichik cargoykichikta, ¿ves? Entonces, kaypi Lerioqa riki puesto de trabajomanta ninku, puesto de trabajomanta. Ay chaynam pasakuchkan kay Universidad Andina de Puno nisqanpipas chaqwa wawqichallay, panichallay. Más rimari kay programa ninchikpi más rimari. Chaynataq kay Limamanta kay willakuy chayarimun Rimaq mayumanta. Rimaq mayu riki yachasqanchik hina riki Lima chawpin pasachkan rikaw, pero uraylawta hanaylawtapas kachkantaqma mayuqa rikaw. Pero mana chay mayukunamantaqa rimasunchu. Astawanqa chay Rimaq mayumanta. Yachasqanchik hina riki Limapi ña riki llaqtakunapi instalasqaña kachkan chay famoso gas rikaw, gas domiciliario, gas cálida, cálida empresa riki aypuchkan wasin wasin chay cañuchantakama riki cañuchata lliw aspirachin hinaspa tubota lliw churaparachin y chay tubo riki purikuchkan wawqillaykuna pallaykuna llaqta llaqtan llaqtan callen callen rikaw. Entonces mayoría ña riki consumichkankuña chay gas domicilio nisqanta riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay gas riki justamente cruzachkan rikaw chaypi wakpi kay Rimaq mayu ukunta rikaw, porque allpa ukullanta chay gastaqa riki apanku, altopiqa riki takaruptinku wichirunanmanta o accidentepas imas pasakurunman, más peligro riki alto lawpiqa. Por lo tanto, allpa ukullanta apanku riki chay gasta. Chaymi wawqillaykuna pallaykuna kay gas, chay gas tuqyarusqa wawqichallaypan, tuqyarusqa kay Rimaq mayu ukunpi kamas ukuchampi puneya, manay huk lawpipaschu. Kamas chapia. Ahí está, ahí está wawqillaykuna pallaykuna, imágenes, imágenes, chayta qhawasunchik, qhawaychik. Kamas yaku pasachkan y kamas kamas ukuchanmanta, chawpichanmanta, chay chawpichanpunim pakikurusqa, yaku timpukuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Y gas yakuntin, uf, total contaminación, pues wawqillaykuna. Wakpi pipas fosforota rachkaykus chuqaykunman, uf, tuqyarunman riki bomba hina rikaw. bomba hina. Aswa gas siminpiñataq riki ruparikurunman riki, lenguarikurunman. Chayna kachkan wawqillaykuna fuga de gas. Limapi ari achka piñam chay gas riki, como allpakullanta apachkanku hinaptinqa pima mayma hawan riki, a veces raqrarqarin, tuqurukun ima chay pasarun chay gas siempre escapan. Wakpipas kamas rimaq may ukunmanta waka lluqsikuchkan wak gas. Ahí gas. Bien, chayna wawqillaykuna pallaykuna kay willakuy chayarimun hasta Lima llaqtamantapas. Ma rimari kay noticias nacionales, ok. Noticias nacionales chaypi masta rimarisunchik. Kay Universidad San Marcos chaymantaña kay willakuy wawqillaykuna pallaykuna. Universidad San Marcos chaymansi riki kay Muñante, Muñante kunanqa reeleccionman richkan, reeleccionman. Chay congresista Alejandro Muñante risqa riki imaman kay universidadman riki wawqillaykuna pallaykuna chayman risqa, ya. Imapaq? Bueno, rirqa riki actividadta riki ruwasqaku riki actividadta y chayman invitasqaku kay tayta Muñantita. Pero imataq pasarukun? Qarquramunku wawqillaykuna pallaykuna ni dejarunkupaschu rimanantapas. ¿Qué tal la actividad? ¿Qué tal evento? Wawqillaykuna pallaykuna uyariykusunchik. Kay Muñante qarillaña richkan supilla, supilla qarillaña richkan yaykuykun. Ahí está, kamas yaykuykun ya protesta chaskirun. Lamentablemente no vamos a poder tener o desarrollar la conferencia, no nos prestan las garantías suficientes para poder hacerlo. Creo que lo mejor va a ser postergar esta conferencia. Bien, wawqillaykuna pallaykuna. A ver, kayna chiqnichikunankupaq pipaq pipata huchan. Kikinkupamiki. Mana primera vezchu kayqa pasakun, ay taytañata hasta defensor pueblota chaqa Punomanta qaryaramunku, aw. Tayta Gutierrezta. José Gutiérrez, Punomanta, y kay congresistakunata mana primer congresistachu, no, hasta Montoya, hasta Patricia Chirino, Mari Carmen Alba, tantos congresistas kay actividadkunapi wawqillaykuna pallaykuna qariyamunku. Congresistakuna chiqnichikunku kikinku rurayninkuwan hinaspa chaypiqa paykuna imataya pinsanku, aw, imataya pinsanku kay chiqnichi seguramente oposicionmi chayqa chay izquierdistas, comunistas kay llapa caviar paykunan chiqniwanchik nispa seguramente, aw. Piensankupaschu imaynanpi chiqnichikusqankutapas. Paykunaqa tumpayllapi, aw, tumpayllapi, aw. Hinaspa nichkan lamentablemente vamos a poder actividad. Mana atik chay actividadninchikta ruwayta atisunchu nispa, aw, manan atisunchu. Nispa riki, aw, porque manan kanchu garantía. Aw, sichun kay congresitakuna allinta ruranman, llaqtaqa riki kusikuywan chaskinman riki, aw, nispa taqallakunmanku abrazokunawan, congresista, foto, foto, ñuqallaywanpas, claro, huk iskay kanman opositor, pero chay huk iskayqa fácil contra kunanqa llaqta y todo. Boluarte rin, congresistakuna rin, ministrokuna rin, y kayna llaqtapa chiqnikuyllanta chaskinku. Pero mana paykunaqa ni chaypi yuyaymananchu kuchu rika imaynanpi chiqnichikusqankuta. Mama Boluarte chayqa hasta warmakunawanpas discuten, warmakunapas a veces rika contranpi rimarin ataya Chay contraypi rimaqkuna están desinformados, son mis enemigos nispa hasta warmakunawanpas tupan. Kunan wawqillaykuna pallaykuna manan pipas upañachu sunsuñachu rikaw, manam yanqapas yanqachu chiqnikun. Imapas kaptinmi, imapas haykapas kaptinmi riki wawqillaykuna pallaykuna, icha ima ninkichiktaq, hayka ninkichiktaq, ves? Ay chaynamiki wawqichallay, panichallay, urpichallay, chunkullay ninkuchu. ¿Qué tal mullante payqa kunan campañanpiñami kachkan, paykulla congresistakuna, achka congresistakunaña kunan campañata ruwachkanku. Hinaspa chay Alejandro Caveropas igual, total llaqtapa contranpi kunanqa llaqtaman richkan, papay votachaway, papay votachaway, llaqtapaqmiki llamkamuchkani congresopi nisparqa. Y ñuqamanta qallaykuspa wawqillaykuna pallaykuna, hay que rechazar este tipo de personajillos. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna, más rimari. Chaynataq kay Patricia Benavides y mama Delia Espinosa mana tukuchkanchu kay lío. Mana tukuchkanchu. Imaynanpi porque wawqillaykuna pallaykuna yachasqanchik hina riki aw kutiykachiyta munarqaku kay mama Patricia Benavidesta como fiscal de la nación. Chayta mana Delia Espinosa kasurunchu hinaspan incluso kutiykunanpaq kachkaptin faltachkarqa riki punchawkuna kutiykunanpaq chaypi riki antes sayarachin Poder Judicial niykurun riki ya suspendido. Pero chay suspendichisqantan kunan riki ayna Poder Judicialtaq anularon. Y claro, este kachkan chay Poder Judicialpipas fujimoristas, hay apristas. Entonces paykuna riki mana chiqap justiciatachu ruranku, simplemente paykuna ruranku politiquería nisqanta kay kay Poder Judicialpi chayntaq Ministerio Públicopi. Kunanqa como chay anularunkuña riki chay mama Patricia Benavides suspendisqankuta nichkanku achkam denunciankuna manam kutiykunqachu, manam nuncapas kutiykunqachu. Pero igual puntata hina riki puntata. Manam kuti yaykunqachu mama este fiscal Delia Espinosata mana kutiykachisqanmanta qarqusunchik igual kunanpas pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna porque Poder Judicial ni suspendirachin hinaptin riki kaqlla mañaykurunku kay mama Benavides mana como fiscal de la nacionñachu pero sí fiscal supremo kutiykunanpaq. Fiscal supremo kaspa chaypi hinalla chaqwachata ruwayta munanqa riki ya siquiera votollanwan imallanwanpas y paypa cargonpi kaqkunata riki chaqwanqa fiscal supremo tukuspan mama Delia Espinosata investigaq tukuspan qarquchiq tukunqa, en fin chaynapaq kutiykuyta munachkan riki. Mana chayllachu, mana chayllachu, sino mana kay mama Delia Espinosa kutiykunanta munanchu kay mama Benavidesta. Pero ichaqa maqtachatan congresistakuna, Defensoría del Pueblo, Junta Nacional de Justicia, llapachanku hikutachkanku, incluso últimopiña kay fiscales supremos niykuruña, fiscales supremos. Chay Corte Supremapa mañakuyninta ya kasuykuy mama, mama Espinosa. 24 horas kutiykachinaykipaq, 24 horas ña pasaruña, 24 horas mana Delia Espinosa kutiykachiyta munachkanña. Kunan hikutachkanku llapachankumanta, waykachkanku kay Delia Espinosata. Defensor del Pueblo, Junta Nacional Justicia, congresistas, hina fiscal supremo masinkuna. Aw Natinqa chaypiqa ya kutiykuq hinaña kachkan rikaw. Poder Judicial manaña riki suspendiyta munanñachu porque chay suspendisqanta anularachinku manaña masta liryayta munanñachu porque seguramente juezkunatapas amenazachkanku rikaw. Este es puro puro poder político wawqillay, puro politiquería kay fiscalía ukupi. Ari chaynam pasakuchkan wawqichallay panichallay kay asunto. atiysapakuna yaqa wataraqmiki faltachkan, manaña watañachu, asllaña yaq killami, no, ya 11 meses nisunchik, 11 killa, agosto ripukuptinqa ya 10 killallaña chay minusyamunqa, minusyamunqa. Chay atiyta perderuptinkum riki hawakurusunqa riki, hawakuykusun hinaspa kay mana allin wiraquchakunamanta asikusunchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Carpetas fiscales, investigacionkunam kachkan, manam kutiykunmanchu kay fiscal supremamanqa kay mama Patricia Benavidesqa ninku rikaw. Pero hikutachkanku ya, hikutachkanku llapankumanta kutiykachiy, kutiykachiy. Qam kasukunkichu kutiykachiy, ah manachu kasukunki, ah suspendisqa karunki, suspendisaykiku, kaynasaykiku, waknasaykiku. Ah, chaynam pasakuchkan kay hinalla atipanakuy wawqillaykuna pallaykuna kay Ministerio Público ukupi. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari chayñata riki ña kay mama Delia Espinosa, chaymi kutiykachiyta munachkan kay mama fiscal Patricia Benavidesta riki. Ña mama Delia Espinosa nin ña, ña paypas yupachkanña, faltachkan 11 killallaña. Kay mama Boluarte ripuchakunanpaq rikaw 28 de julio 2026 ripuchakunqa, porque ña kunan agostopiña kachkanchik, pasarunñami kaw, kunankinataqa ña hawapiña kanqa, kunankinataqa watamanqa quizá uchku wasimanñapas apachikuchkanqa. Ninña Delia Espinosa, uyanpi puni ña ninña, tukurunqa cargon hinaptin kamaschallam chay llapa investigacionkuna qallakuykunqa, reactivakuykunqa, misti rimaypa, reactivakuykunqa. Tukuykuchun ya chay cargon y kamaschallam chay investigacionkuna kallpakachakuyta qallakuykunqa kaylaw waklaw hinaptinmi kay mama Boluarte uchku wasiman apaykusqa kanqa nispa ña Delia Espinosa nichkanña. Chaymi kay Patricia Benavidesta riki chay atrasananpaq kutiykachiyta munachkanku rikaw, ukumi yaykuruspaqa con fiscal supremo riki yanqapas yanqa jefanta riki aw incomodanqa riki aw ukumanta chayta yachachkan riki mama Delia Espinosa, chaymi kutiykachiyta mana munachkanchu, ¿no? Entonces ya, así que puntamanta rimaranchikña kaytaqa ya lluqsiylla lluqsiruchunqa, lluqsiruspaqa Investigaykichik manañam necesarioñachu congresota permiso mañakuypas kanqa. De frente investiganqaku wawqillaykuna, manaña autorizawayá congreso. Boluarteta investiga, ah, no ya wawqillaykuna pallaykuna kunanllami chay inmunidad nisqanniyuq kachkan rikaw. Ah, chayñataq yachasqanchik hina riki kay mama Boluarte chay mensajeta ruwaptin ah, lliw kay congresopi oposicionkuna o iskay oposicionkuna paykuna ah, riki protestarqaku rikaw, el pueblo no se rinde, igual justicia para el pueblo, en fin, tukuyta riki paykuna chay voto hora ah, papelchakunata qillakuykuspa protestarqaku wawqillaykuna pallaykuna chay ah, mensaje de la nación hora. Chaymi mama Boluarte rika llapa kastankuna ni, oh, chay congresista masikichik kaynawan waknawan pinqaypi churawan congresopi. Ah, no te preocupes, mamacita, patronita. Mama, manam patronachu payqa este títere, mama títere. Ah, ñaqaya riki chay comisión de éticamanmi apaykachisunchik llapa chay contraykipi protestaqkunata. Así que qallakuykunqa denuncias anti comisión ética llapa chay congresistakunatas congresista purapas wawqillaykuna pero como kay oposición minoría vencichikuchkanku siempre que vencichikuchkanku pero paykuna kay eleccionpi tumpatañam chay wakiqkuna susikanqaku porque cuenta tukuspankuqa manam votoasunñachu mejor llaqtaman sayapachakuykusanchik nispa riki chaypi wakiq perdichanqakuñam tumpallatapas chay atiyninkuta riki wawqillaykuna pallaykuna. Por otro lado, fiscal mañachkanña chaymi kay mama Patricia Chirinusta kutiykachi Chirino nichkan Patricia Benavides kutiykachichkan kutiykachiyta munachkanku porque kay mama Delia Espinosa hurquyta munachkanku imapaq Primero, kay mama de Boluartita ña nichkanña, ya. Tukuruchun cargon, hinaptinmi, ya, investigación qallakuykunqa. Llapa chay doble sueldo, chay coronelkuna, chay altos mandos de la Marina, doble sueldo kakuchkanku, paykunatapas investigacionta qallakuykusunña. A fiscalía chay mañachkan suqta wata uchku wasipi tiyachunku chay por doble sueldo hinaspa chay huknin sueldontañataq quitachunku. Porque paykuna riki doble sueldota ganakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Así que ya, chaqa fiscal paykunatas amenazachkanña. Chaymi imaynatapas kay mama Delia Espinosata hurquyta munachkanku. Es por eso. Man chayllachu mana chayllachu kunantaq riki ña kunan qayna qay martista, martista qallaykunña censo. Tukurunñachusmi kanpas, tukurunñachusmi censo, chay 4 de agostota riki lunes, lunes kachkan 4 de agosto. Kunanqa 7 de agostopiña kachkanchik. Entonces kaypi ninriki jefe de Instituto Nacional de Estadística e Informático Gaspar Morán Flores kachkanmi rechazo de la población, kachkan actos de violencia contra los censistas. Ima huchayuqtaq censistas, bueno, no tienen la culpa los censistas, pero en sí es una protesta, pues, wawqillaykuna pallaykuna. ¿No? Oficialmente ña qallaykunña kay censo. ¿No? Y claro, chakrapi riki demorachachkanku más punchawkunata rikaw, achkanku, ahí está, censo. Kay censadorkuna mana wasikiman yaykunanchu, punkuchallapi tapuchaykusunayki, mana wasiykukuman yaykunanchu, ni imaykikunatapas mana qhawakachakunanchu. Kanchu radioyki, kanchu televisionniki, kanchu celularniki, no sé, imaykiya kakunpas, kakunchu manachu, ya mana chayta qhawananchu. Mana chay naynachu, chay sisu hinachu, sisu misqa cocinayki kanchu. A ver, kas qhawasaq cocinaykita. Kamaykita qhawasaq nispas kamaykikunatas qhawan rikaw, mana kamaykipi tarinqachu. Ima pachaykitapas chunniqta kamaykita qhawaykunqa pikillataña. No, no, qamqa puñunkichu kaypiqa ya may may imaykipas kanchu kayqa ya may ni kamaykipas kanchu a vecesqa vacio cuartokunata qhawaykachinku kaymi wasi nispa. Vacio kuchi wasikunata qhawaykachinku a veces. Son historias wawqillaykuna pallaykuna, historias chaykunata yachanchik porque a veces parte socialpi llamk'apakusqanchikrayku. Ay, pero kay censadorkunaq mana, kay censo de INEI, kay morao pachachayuq paykunaqa mana yaykunmanchu, así que punkuchallapis chaskinayki, punkuchallapi tapusunayki datoykikunata. Pero imataq pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna, hay violencia contra los censistas, ñuqamanta qallaykuspa. Imaynam nichkanchik ñuqamanta qallaykuspa, sí. Arí, ya lunesmanta censador riki sapa punchaw maskamuwan. Y simplemente hemos hecho acto de silencio como protesta wawqillaykuna pallaykuna ante los censadores. Claro kay censaqkuna mana huchayuqchu, pero igual wawqillaykuna pallaykuna es parte de este gobierno corrupto, pues, ¿no? Son parte de este gobierno corrupto. Niykuni claro y clarito ya jefekichikkunaman willaychik. Ya manan ñuqaqa censachikuyta munanichu. Así que voy a hacer mi acto de silencio. Manan censawanaykita munanichu. Nispa niykunchik y wakiqkunapas mana munachkankuchu wawqillaykuna panichallaykuna mana munachkankuchu censachikuyta. Aquí está un ejemplito, vamos a ver a través de este, a través de este programa. Kay dibujuchanchikta, ahí está, creo, sí, ¿no? Ahí está. Imataq pasakuchkan, mana aceptachkankuchu kay censadorkuna. Ya. Esos son los datos que voy a solicitar. O sea, ustedes están queriendo la Recuperando los datos información de nuestros datos, Exactamente. pero eso no es un censo. Sí, lo que pasa es que el censo que estamos haciendo actualmente es el censo de derecho, no es el censo de hecho como en el 2017. Ah, ya. Es el Eso, censo de eso, derecho. con este gobierno que tenemos, corrupto, delincuente, Nosotros como familia no confiamos porque lo pueden usar para un fraude para el 2026. Sí, claro. Ahí está. Pueden usarlo para un fraude de 2026 porque datoyku yacharunkichikña, pero igual datonchik kachkanmi RENIECpi, RENIEC. Aunque RENIECpas problemapi kachkan porque RENIECmanta lliw chaqay datonchikta suwarukunku. Achkalla, achka. Datota yaqa llapanta, más de 25,000 datos de los peruanos, 25 millones de peruanos kunapa datonta suwaruwanchik ahí a través de RENIEC, suwakuna chaykuna mercadopi kachkan rantipaq. Haykallas cuestan chay datokuna ranti? Cuesta 300 soles, 400 soles, hasta pa 30, 50 soles hay datos. Así que si tú quieres datos de los peruanos, ahí está, 8 giguitas. Completito, todito, 300 solcitos o 200 solcitos, depende del bolsillo. Chaqa nichka hasta 20 soles, 50 soles papas kachkansi. Kachkansi wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ari kaynama pasakuchkan kay tema de censo. Chaqa niraykichik manam ñuqamanta qallaykuspa wakiqkuna munankuchu censachikuyta. Yo no me he hecho censar prácticamente. Maskaytaqa maskawaraku, pero nirqani censadorta manam. Ñuqaqa acto de protestatam ruwasaq, manam censawanaykita munanichu. Disculpaykuway. Esa es mi forma de protestar. Nispa niykuni, bueno, censador riki imananqama. Quedaron, riki, quedaron, hemos sorprendido al censador. O sea, nosotros no estamos confiando, no, espero que, pero solamente los datos quieren, medio raro ese No, son las, Es muy delicado lo que está haciendo el las gobierno. Características del hogar, también los, Los datos que le estás pidiendo, los ¿no? Datos y las cosas que tiene su hogar, o sea, los artefactos que tiene en su hogar, su Bueno, energía eléctrica. Claro. Ya. Esos son los datos que voy a solicitar. O sea, ustedes están queriendo la Recopilando los datos información de nuestros datos, Exactamente. Pero eso no es un censo. Sí, lo que pasa es que el censo que estamos haciendo actualmente es el censo de derecho, no es el censo de hecho como en el 2017. Ahí está. Yo no me quiero censar, mi familia no confía en este gobierno. Es un acto de protesta. Entonces, a ver, hay más de 30,000 censistas a nivel nacional. Paykuna wasin wasin riki, datos de demográficos y vivienda. Imaynatataq yachanki, kanchu luzniki, yakuyki, imaykipas, en fin, chaykunata tapukuchkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. NI rechaza agresión verbal contra censistas tras video de ciudadano que la increpó por críticas al gobierno. Pero ciudadano tiene mucha razón, pues wawqillaykuna pallaykuna. Ka huk videollam chaymanta purichkan ari ñawapas chay rechazaykusqay kachkanmi video, yo también he armado mi propio video, pero yo no voy a publicar todavía. Imapas kaptinñam publicana kanqa rikaw. Pero no ha sido tanto así, mana chay increpar ninguchu chay kanchu. Pero aparte de eso también algo de humor kay censistakuna wawqillaykuna pallaykuna, algo de humor también. Por ejemplo, aquí dice, no, comunidad LGTB no fue incluido en los censos, chaypi kachkan. Qharichu kanki, warmichu kanki, nada más. No hay, si eres medio, medio, esto que el otro, manan chay kanchu. A ver, ¿qué más? Kaynamanta rikaw, chay chistichamanta, chistichatapas qhawaykusunchik. Por aquí estaba el chisticito de los censistas. A ver, un ratito vamos a buscar, a ver. Censo 2025. TikTok, TikTok, churaykusunchik. A ver, vamos a ver. TikTok, imata chay anotaron pas. Ajá. Aquí está. ¿Dónde está? ¿Dónde está el chisticito? Aquí está los cientos de censadores. Bueno, que haga TikTok, pero está bien. ¡Censistas! ¡Censistas! ¡Viáticos! ¡Viáticos! Viático. Te queremos, viático. Ay, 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 ahí está uno de los chistes. Ahí está, esto es, este está el más gracioso. A ver, chaytan uyariykusunchik, uyarichik wawqillaykuna, uyarichik kay chistichata. Tukaykuy, tukaykuy, wasinta tukaykuy, mana kichaqtinta haytaspa apaykuy. Ay, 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 eso sí está bien gracioso. Kayqa maypim pasakurusqa wak Cusco lawpichu wak sur lawpi, ma, no sé en qué partecito, pero wak sur lawpi kayta riki grabaykunku. Censo riki richkan kay takiychawan tususpa punkuta takan rika. Takaykuy, takaykuy, punkunta takaykuy, takan punkun mana kichamunchu rika. Mana kichamutinqa punkunta haytaykuy, kamas haytachkaptin punku kichakurun, dueñota haytarutin ayqichakunku censadorkuna rika. Otra vez vamos a ver esta parodia a los censos, a ver. Tukaykuy, tukaykuy, wasinta tukaykuy, mana kichaqtinta haytaspa apaykuy. Ay, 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 el único gracioso del censo, ¿ah? Único recuperable del censo. Ah, bueno, kay censadorkunata castiganqakuchu imaynay. Ah, censadorkuna kay purillachkanku, a ver, es los sacrificios de los censadores, bueno, así es, pues, trabajo es trabajo que se hace, pues, wawqillaykuna pasaykuna es parte del trabajo. Ah, paykunapas llamkaylla llamkapachakunku rika, jefekuna mandakuchkanqa, Boluarte, ahí está, los altos funcionarios de los censos, paykuna mandakuchkankuqa, y simplemente más de 30.000 trabajadorta contrataykunku a nivel nacional, paykuna riki kayna wasin wasin, llaqtan llaqtan puririchkanku. Había tanto el sacrificio que hacen nuestros amigos censadores. Qhawaychik, qhawaychik, Hap'ipakuykuspan bajachkan wak patakunata, son sacrificios que hacen los trabajadores del censo, wawqillaykuna, Son curiosidades de los censadores. Pero chaynama, chaynama, ari, llamkapakunchik parte socialpi visitata ruraspaykiqa visitankimi paqway hukpi chayna watukurqaniku kay Carmen Alto waklaw qhipanta, uf, waqtata tawanpakuykuspam lliw bajaraniku y qispimunikupas tawanpakuykuspa y justo chaypi unqusqa hinaptin riki auxiliota mañakuwanku, auxiliota mañakuwanku hinaptin riki tawanpakuykuspama amakaman churaykuspa qipimunku hasta ambulanciakama wawqillaykuna pallaykuna, porque queja denuncia karqa justo kay Carmen Altopi unay wataña pasaron chay llamkapakusqaypi y chaypi riki tawanpakuspa qaqata bajaniku chaymantam chay unquqta tawanpakuykuspa hap'ipakuykuspa tawanpakuspa cierto amakapi hurqumunku wawqillaykuna unquqta. Así están los censos. A ver, vamos a ver aquí otro de los censos que está pasando en el Perú, un poco para saber, yachananchikpaq rikaqaya. Kaynatan wasin wasin tukallachkanku y ahí este hinaspanku riki censapakullachkanku, son parte de su trabajo nichkanchikña. Paykunapas llamkaylla llamkapachakullanku mana riki paykunapas nachu rika. ¿Cómo se llama? Este, no, tampoco son dueños, pero no, no, dueños y kay asuntowan rika. Simplemente son como cualquier trabajador. ¿Ah? Hasta ño pipas ninchik ya, bueno, killachallapas llamkapachakuykusun ya, hecho un buen sueldazo, pues, no, haykatay pagachkan riki kayna censapakullasqankumanta. Aquí está, a ver, un dato más. Oficialmente el Censo Nacional 2025, una operación que durante 3 meses llegará a más de 14 millones de viviendas en todo el país. 3 meses. El censista se va a acercar a la vivienda, va a hacer el censo en la puerta de la vivienda por seguridad de la ciudadanía y del censista no ingresa a la vivienda. Inmediatamente van a tomar la información en la tablet. Toda la información que van a digitar en la tablet en línea se va a ir a los a los servidores del INEI y a la nube tecnológica que hemos contratado y nadie puede ver la información. Una de las principales innovaciones es el uso de tabletas electrónicas por parte de los empadronadores, dejando en el pasado los formularios de papel. Por primera vez no será necesario que todos los miembros del hogar estén presentes para responder el cuestionario. Que exista en la vivienda un informante principal, un informante mayor de 18 años que conozca los resultados, que conozca la información de todas las personas que residen habitualmente en la vivienda. Entonces, ya no más inamovilidad de la población. La entrevista, que duraría lo máximo 35 minutos, se realizará en la puerta del domicilio y los empadronadores no ingresarán al interior de las viviendas. La ciudadanía puede leer este código QR, inmediatamente la va a llevar, lo va a llevar a la página del INEI, donde va a salir la foto del censista con todos sus datos. Por seguridad de la ciudadanía, también nuestro personal que hemos contratado. Ajá, ahí está. Ah, personal contratado, riki kaypi censapakullachkanku, como cualquier persona, como tú, como yo, llamkapakuy munaqkuna. Y ña riki qallaykunkuña, son anécdotas del censo, qawarinchik, imaynatam chay llamkaykullachkanku kay censota, bien. Ah, siempre kay datokunata utilizanqa riki Estado, riki, hamuq ima actividadkunapaqpas, riki, ahí está, son los datos. Ah, pero hay personas, o sea, nisunchik runakuna mana censachikuy munachkankuchu como acto de protesta contra este gobierno. Igual también hay algunos que no quieren hacerse censar, pues, ¿no? Y simplemente no, mana kaypi obligación kanchu. Pero nichkantaq kaypi, quien sea, basta mayor 18 años, basta ay ayllupa datonta riki, willaykuwasunchik, pero a veces quizás chay warma riki mana willakunqa natachu imam kaqtachu riki, entonces va a haber sesgo en el censo. Porque puntata chay inamovilidad nisqanmiki kaq, hinaptinmi chaypi riki llaqta runa willakuq riki imam kaqta riki, cada uno. Pero kunanqa de forma general creo que este censo está hasta las caiguas, disculpando wawqillaykuna panchallaykuna, hasta las caiguas, ¿no? Porque con este tipo de censo, pipas a veces warmakunapas manamiki llapachanta a veces pantarunqapas y chay pantasqata wawqillaykuna pallaykuna anotarunqa chay censador. Ya fue, ya pues ese ya va a tener sesgo ninku, en tema de estadística se llama sesgo, y el sesgo es gravísimo, pues wawqillaykuna pallaykuna, pero al Estado no le interesa, mana chaykuna interesanchu Estado chay sesgo kanan o chay sesgo nisqanchikllaqa panta, ya pantachikuy, chay kikinkupa chay dato huqarisqallanku pantachinqaku hina kikillankuta rikaw. Ah, bueno, son casos, wawqillaykuna pallaykuna, son casos del censo. Ah, bien, el que quiera hacer censar, bueno, hazte censar, bueno. Ah, pero si tú quieres hacer acto de protesta contra el censo, bueno, también no estás obligado. A veces chakrapiqa rikaw pitapas chaskikullanchikmi, pipas hamunqa ima censadormi kani nispa, a veces suwapas censador hamuchkanmanchik. Chaymantas cuidakunanchik, eso no es mentira, puede haber casos, puede haber, así que censistakunan sumaq debidamente identificado ninku rikaw, sumaq sumaq identificasqa riki seguramente censachkanqa. Ahí está todos los datos de los censadores. Imakunas apanan chay censador, ahí está, censo credencial nichkan rikaw, QR QR, chay QR ta qam celularniykiwan ñupaykunki yachawaq rikaw. El censista no ingresa a la casa, mana yaykunqachu wasikiman. La cédula contiene 67 preguntas, ¿ah? 70, 67 tapukuykunas kachkan. No se censarán mascotas, ¿ah? Mana uywachakunataqa hayka wallpaykita, hayka kuchikita, hayka mana chaytaqa tapukunqachu. La información que se recolectará a través de tablet es estrictamente confidencial. No tanto es confidencial, wawqillaykuna pallaykuna, porque huk hackerqa chaytaqa suwarunmanmiki, Quizás mana riki publicasqachu kanqa, Tarcisio miki kaypi yachan kayna suelduyuq kayna yachan paywan paywan, mana chayqa publicasqachu kanqa, pero sí paykuna chayta riki chay estadístico, datos, cuadros estadísticos ninku chaykunata ruwaykunqaku y chayqa publicasqa kanqa rika, pero chay sistematizasqa sistematizasqa ninku, bueno, chayna rimaychakunama kan chay estadística ukupi, entonces chaykunaqa publicasqa kanqa rika. Tanto runakuna tariykuniku, tanto runakunam luzniyuq, tanto runakunam yakuyuq, tanto runakunam telefonuyuq, tanto runakunam televisionniyuq, tanto runakunam tal, tal, así. Tanto runakunam suelduyuq gananku alli allin, tanto runakunam llamkapakunku wakchalla, tanto runa, tanto runa. Entonces, chay riki lluqsimunqa siempre wawqillaykuna pallaykuna como dato estadístico, pero achkaq riki mana censasqa quedarunqaku y chayqa simplemente nisunchik chaqay sesgo nisqantan ruran wawqillaykuna pallaykuna. Mordeduras y renuncias marcan avance censal, mamallay mama. Allqukunapas kachurqarinsi chay censaqkunata, claro, pues chakrakunapiqa, huklaw callekunapiqa allquchakunapa riki piña piñacham rikaw, piña piñacha. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, a ver, imatawantaq kay censomanta rimarisuanchik, porque kachkanraqchusmi rimariyninchik. Bueno, kay censomanta tukuykusunchik, astawanqa rimarisunchik kay Fiscalía de Derechos Humanos nisqanta wawqillaykuna pallaykuna. Imataq pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna kay toro Rumicucho, chay Toro Rumicucho nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna kay Quinta Fiscalía Supraprovincial Especializada de Derechos Humanos Intercultural Ayacucho, chaymanta fiscal provincial Wilfredo Arango Ramos, paykuna riki kay equipo forense especializado, chay testigos, familiares, ayllukuna riki kay Toro Rumicucho nisqanman pasasqaku, chaypitaq tariykamunku tullukunata, chaynata chay wañukuqpa chinkachikuqpa imachankunatapas pachachan, zapatocho tarisqankuta rika, a veces tiempoña pasaron, una unaypiqa ismunña, una unaypiqa chinkanña, allpayanña, pero igual hasta chullalla taksa tulluchakunatapas recuperachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna kunanqa chay nintakamam riki chay ADN nisqanta qhawaykunku, hinaspaqa riqsichikunku, ari pay tal runapam ayanmi sutilla kaqaya, tullun sutilla kaqaya nispa riki sutinchamuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay Tororumi Cucho chaymiki tarikullachkasqa wak distrito de Uchurajay, provincia Huantalawpi. Ari chaypita riki wañuchisqaku kay 1984 watapi efectivos del Ejército del Perú, base militar Carwa Urán, chay base militar riki chaypi tiyakuykuspan riki runakunata hapimuspan chaypi riki wañuykachiqku yaqa sisitapas chuspitapas hinaña riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, mientras kayna investigacionkuna chayraq avanzarichkan, puririchkan, pero imataq pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna, gobiernoñataq llapa chay policías militares kay wañuchiqkunata amnistía nisqanta riki rurayku. Manaraq publicasqarachu kachkan chay ley, chay kamachikuy, gobierno cualquier momento riki publicaykaramunqa pantachaykachikuspa, qunqachaykachikuspa, porque chaytam yacharunku kay congreso, kay gobierno, imachatapas yachaykunku, tumpata descuidachakuykunanchikkama, chaypi paykunaqa publicaykaramunku rika. Entonces ña congresoqa aprobaykaramun, ña wawqillaykuna pallaykuna, solamente falta publicación. Publicasqan punchawmanta ña chay ley kamachikuy puririnqaña rika, servichakunqaña, y chaypitaq riki llapa policías militares chay wañuchiqkuna rika amnistía nispan riki hasta cárcel kaqkunapas lluqsikamuyta qallakuykunqaku. Hinaptin haykapitaq chay justicia nisqanqa kanqa, mana kanqachu riki chiqaptapuniqa wawqillaykuna pallaykuna, mana kanqachu. Bueno, kaykamalla rimariyninchik wawqillaykuna pallaykuna, paqarinkama tutamantakama mas rimariykunata qhipikuykuspa riki chaykamuchkasunchik. Ya son ya 9:06 de la noche. Bien, entonces, un poco anécdota de los censadores, qawarinchik rikaw. Y qawarinchiktaq mana sinkachikuy munaqkunatapas. Rimarin ninchik riki ripukullan.